A lot of thought's gone into it to get it down like that. It's nothing short of miraculous. Hare Krishna. Hare Krishna. Only the people online responded. Hare Krishna. There's more potency like talking to online. It's like this.
Jayam Vishnupad Paramhamsa Prabhu Stotra Shishimad Apai Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada ki Jai. Jayam Vishnupad Paramhamsa Prabhu Stotra Shishimad Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj ki Jai. Ananta Koti Vaishnavinda ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur ki Jai. Prem Zikaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasudhi Gaur Bhaktivinoda ki Jai. Shri Radha Krishna Gokopinath Shyamakunda Radhakunda Giri Govardhan ki Jai. Shri Vrindavan Dham ki Jai. Shri Mayapur Navdeep Dham ki Jai. Shri Jagannath Puri Dham ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi ki Jai. Jamuna Devi Ganga Devi ki Jai. Sambheda Bhaktivinoda ki Jai. All glories to some devotees. All glories to some devotees. All glories to some devotees. Gaur Premanande Haribol. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Devim Sarasatim Vyasam. Tato Jayamudiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam. We'll start at text number 60, reading the translations, and then we'll recite together. It's 64. 今日はシュリマッド・バガバタムの第60節から始めますけれども、64までいきますね。64を一緒にみんなで唱えましょう。So I'll begin by reading the translations. 私が、翻訳の方を先に読みます。When the dead bodies of the demons came in touch with the nectar, their bodies became invincible to thunderbolts. Endowed with great strength, they got up like lightning penetrating clouds. 翻訳です。悪魔たちの死体がその甘露水に触れると、悪魔たちの体は稲妻にも負けないようになりました。大きな力を与えられて、悪魔たちは雲を突き抜ける稲光のように立ち上がりました。はい。61. Seeing Lord Shiva very much aggrieved and disappointed, the Supreme Personality of Godhead, Lord Vishnu, considered how to stop this nuisance created by Maya Danava. 主シヴァが非常に悩んで落胆しているのを見て、至上人格主神、主ヴィシュヌは、マヤ・ダーバナが作り出した迷惑行為をどうしてやめさせようかとお考えになりました。Then Lord Brahma became a calf and Lord Vishnu a cow, and at noon they entered the residences and drank all the nectar in the well. それから主ブラマーは子牛になり、主ヴィシュヌは雌牛になられました。そして正午にお二人はその邸宅に入り、その井戸の甘露水を飲み干されました。The demons could see the calf and cow, but because of the illusion created by the energy of the Supreme Personality of Godhead, the demons could not forbid them. The great mystic Mayadanava became aware that the calf and cow were drinking the nectar, and he could understand this to be the unseen power of providence. Thus he spoke to the demons who were grievously lamenting. 半神たちは子牛と雌牛を見ることができましたが、至上人格主神のエネルギーによって作られた幻想によって、悪魔たちは彼らを禁じることができませんでした。偉大な神秘家マヤ・ダーナバは、子牛と雌牛が甘露水を飲んでいることに気がついていました。そして、これは見ることができない神の力であると理解することができました。こうして彼は非常に悲しんでいる悪魔たちに話しかけました。はい。Word for word for text number 64. Devaha, the demigods. 半神たち。Hanshin tachi. Asuraha, the demons. 悪魔たち。Akuma tachi. Naraha, humans. 人間たち。
Ningen tachi. Anyaha, or anyone else. あるいは誰か他のもの。 Anyaha, darega. So, Mayadhanava, he gives this broad category of entities. One is the demigods, the demon. He gives demigods, demons, human beings, or anyone else. That kind of covers everyone. 前田ナバっていうのはそのいろんな人を含むんですね。半身、それから悪魔、人間、それからその他の人たちすべて。So please repeat. Devo suro naro nyova. And who can say what that means? その意味わかる人。 Naro. Nyova. So what does it mean? Exactly. It's naming. Go ahead. Demigods, the demons, the humans, And everybody else. Okay, so that's the category. This is a great verse, so I'm just going through it a little bit systematically. Okay. Next for Ganga. Nesh, na, not. 何々ではない。 Nani nani dewa na. Ishvaraha, the supreme controller. 最高の支配者。 Asti, is. である。 Iha, in this world. この世界で。 Kono sakai de. Kashana, anyone. 誰でも。 Dari demo. Atmanaha, one's own. 自分自身の。 Jupun jishino. Anyasya, another's. 他の人の。 Okana hito no. Va, either. 何々も何々だ。 Nani nani mo, nani nani ga. Dishtam, destiny. 運命。 Daivena, which is given by the Supreme Lord. 地上人格主神に与えられた。 Apohitum, to undo. 元に戻すために。 Dvayaho, of both of them. 彼らの二人。 Okay, so the translation, Mayadhanava said, whatever has been destined by the Supreme Lord for oneself, for others, or for both oneself and others, cannot be undone anywhere or by anyone, whether one be a demigod, a demon, a human being, or anyone else. マヤダーナバは言いました。地上人格主神がご自分のために、他の人のために、あるいは両者のために定められたことは、半身であろうと、悪魔であろうと、人間であろうと、他の誰であろうと、誰もそれを元に戻すことはできません。はい。Devo suro naro nyova. Nishvaro stiha kashana. Atmano nyasya vadushtam. Daivena puhitum dvayoho. Devo suro naro nyova. Devo suro naro nyova. Neshvaro stiha kashana. Atmano nyasya vadushtam. Daivena puhitum dvayoho. Devo suro naro nyova. Neshvaro stiha kashana. Atmano nyasya vadishtam. Daivena puhitum dvayo. Vaishnavis,
Devo Sro Naro Nyoba. Devo Soro Naro Nyoba. Nishvaro Stita Kaschana. Neshwaro Stiha Kashtana. Atmanonya Shabadishtam. Atmanonyasya Vadishtam. Daivana Paditam Dvayo. Daivana Pahitum Dvayo. Or ache. Mochido. Mohitori. Devo Soro Naro Nyoba. Devo Soro Naro Nyoba. Neshvaro Stiha Kaschana. Neshwaro Stiha Kashtana. Atmanonya Shabadishtam. Atmanonyasya Vadishtam. Daivana Paditam Dvayo. Daivana Pahitum Dvayo. Purport. The Supreme Lord is one, Krishna, the Vishnu Tattva. Krishna expands himself into Vishnu Tattva, personal expansions, Swamsha, who control everything. Mayadanava said, however I plan, you plan, or both of us plan, the Lord has planned what is to happen. No one's plan will be successful without his sanction. We may make our own various plans, but unless they are sanctioned by the Supreme Personality of Godhead, Vishnu, they'll never be successful. Hundreds and millions of plans are made by all kinds of living entities, but without the sanction of the Supreme Lord, they are all futile. 解説です。至上主はお一人、クリシュナ、ヴィシュヌタッタバでいらっしゃいます。クリシュナはご自分をすべての統制なさるヴィシュヌタッタバ、つまりご自身の拡張体、スバームシャに拡張なさいます。マヤ・ダーナバは、私が何を計画しようと、あなたが計画しようと、あるいは私たち二人で計画しようと、主に起こることを計画なさった。誰の計画も主が認可なさらなければ成功しないと言った。私たちはいろいろな計画を立てるかもしれないが、至上人格主神ヴィシュヌが認可なさらなければ決して成功しない。すべての生命体は何百何千もの計画を立ててきたが、至上主の認可がなければすべての計画は無駄である。はい、終わりました。Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunvidatam Nena Tasmai Shri Gurave Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. I offer my respectful obeisances to His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. 私は聖シーバクティブダントスワミプラバパートに尊敬の礼を捧げます。And I offer my obeisances to all the devotees who are present here today. 今日ここにいるディボーティーの皆様に尊敬の礼を捧げます。And those who are online. そしてオンラインにいる皆様方。Because the Vaishnavas are the most dear to Lord Krishna and therefore the most worshipable. というのは、バイシナバというのは、クリシュナにとても愛しい人々であって、だから礼拝されるべき人々だからです。So today's verse is very helpful. 今日の説はね、とても助けになる説だと思います。Because my main problem in life is forgetting that Krishna is the supreme controller. でこの世の中でのその主な問題というのは、クリシュナが最高人格主神だということを忘れてしまうということにあります。I just read recently in the 10th canto of the Srimad Bhagavatam, 最近、シューマッバガヴタムの10章を読んでいました。where 10巻ね。Srila Prabhupada says そこでシュラ・プラバパトはこうおっしゃっています。that actually no one can make accurate plans in this world. でこの世界の中では誰もね、正確なプランというのを立てることはできない。Because all one's plans are subjected to the influence of the three modes of material nature. というのは、その立てた計画というのはすべて物質の三様式の影響を受けているから。And therefore, whatever plans I make will be hijacked. どんなプランを立てたとしても、それはハイジャックされてしまう。And therefore, Prabhupada goes on to say, the main choice that one can make in this life だ
からプラバパートは続けます。この人生の中で、自分が選択できるメインのもの、一番大切なものというのは、that is the only valuable choice one can make, それは自分にとって一番価値のあるもの、そういうものを選ばなきゃいけない。is to align oneself with Krishna's plan. それはクリシュナのプランと自分のプランを同じようにするということね。Because that plan will always be successful. そうするとその計画はいつも必ず成功します。And the tiny little living entity この小さなその生命体というのは、who's helpless in the hands of the material energy 物質的なエネルギーの中ではもう自分ではどうしようもすることができない。comes to safety で、その安全地帯に来ると、and becomes empowered すると力をもらえることができます。by making one single decision. で、それはたった一つのね、その決定をすることでもって。And that is, I will do my best to adhere to Krishna's plan. で、それはどういうことかというと、私はクリシュナのプランに従って自分の最善を尽くしますという、そういうことですね。Once I make that decision, で、その決定をすると、その決心をすると、then I use my intelligence and my physical strength, whatever I have, で、自分の持っている自分の知性、あるいはこの体のそのね、体を使って、強さを使って、to listen very carefully 非常に注意深く聞いて、to understand what Krishna's plan そ is. のクリシュナのプランというのは一体どういうものかということを聞きます。I remember a momentous occasion in the history of ISKCON. で、イスコンの歴史の中でも非常にその、特別なその機会のオケージョンがあったんです It ね。was 1975. で、1975年の時でした。 Srila Prabhupada was in Los Angeles, で、プラバパートはロサンゼルスにいました。 and he called all the GBCs from around the world to come to Los Angeles. で、GBC、世界中にいるんですけれども、その人たちが全員ロサンゼルスに来いとおっしゃったんです。 That was the time when he announced that he wanted the Chaitanya Charitamrita to be printed in 2 months. で、その時にプラバパートはチェイタニア・サラタムリタを2ヶ月間でね、全部その出版してくれた。 And he wanted every leader there to hear what he had to say そ about し that. てもうそのリーダーの一人一人がプラバパートの言うことをちゃんと聞いてほしかった。 That pronouncement he made on his morning walk at the beach. で、それはプラバパートが朝、海の浜辺をね、歩いている散歩の最中にその話をしたわけです。 And then when he gave Srimad Bhagavatam class, そしてその後、シュリマド・バガバタムのクラスをしました。 and you can watch the video of this, で、そのビデオも皆さん今ね、見ることができると思いますけれ the ども、 temple room was full. テンプルルームもディボーティでいっぱいでした。 And it included all the leaders of ISKCON from all over the world. で、世界中のそのリーダー、イスコンのリーダーたちがテンプルルームを埋め尽くしていました。 And they were all leaning in to listen carefully what Prabhupada would say. そしてこれからプラバパートが言うことをみんなもしっかりね、一生懸命聞こうとして、こう前かがみになってね、聞こうとしていました。 There's actually a description in the Srimad Bhagavatam about how Vidura leaned in like this to listen to Krishna. で、シュリマド・バガバタムの中にも、ビジューラがそのシュリマド・バガバタムを聞く、Uddhava, excuse me, ウダ Uddhava. バ Uddhava. ウダバスですね。 Yeah. で、ウダバがその話を聞くために、こう前かがみになってこう少し前傾してね、こう聞く。そう Because ということが言われています。 Krishna was about to leave the planet. という時、その時には、クリシュナはもうそこで亡くなって、この惑星から去っていく時だったんで He's すね。 so cool. He was leaning against a young banyan tree like this. ビジューラはクリシュナ。 No, Krishna. で、クリシュナはそのバニヤンのね、木、菩提樹の木のところにこ He had his left ankle over his right knee like う、そ this. してこういう形をしてたんですね。右足をこの組んでた。 You imagine he was just leaning there. そうやってこうゆったりともたれかかっていた木に。 Everything was very meaningful. で、それはみんなその深い意味があるんですね。 The young banyan tree means that this is us. We're in the smallest of universes. で、このバニヤントリーというのはその一番小さな宇宙というものを表しています。 On the other side, Uddhava was leaning in like this. He had で、 his それの話を聞いているウダバさんっていうの、ウダバはそのこうやってね。 You try it. ちょっとや Madhu's ってみ kind て of くだ doing さ it. い。 See how Madhu? You マ lean ルさ your んちょっと right, そういう格好してますね。 you lean your right elbow down on your right で knee and 右側 listen. の肘を
Here with you, right? There's 膝の上に actually- 乗せてこう There's a Kikuchi- Sanskrit kikuchi phrase that ですね。 describes that, how he was leaning in like this. で、そうやって彼がそういう姿勢をとってる、それを表しているサンスクリット語っていうのもあるんですね。 This is actually the meaning of Upanishad. それがウパニシャードという意味です。 Upanishad means to sit up close. ウパニシャーっていうのは、その近くに行ってこう座るという意味なんですね。 It means lean in like this. で、そうやってこう前にこう倒れて Because 座る。 I want to hear what という Krishna のは has ク to リシ say. ナが言うことをもう自分は聞きたいと。 Everyone else in the world, Shukadeva Goswami says, they're all just talking and they want to hear what they have to say. で、シュカデブゴスワミがおっしゃってるのは、みんないろんなことを話してるけれども、本当は自分の言ってることを聞きたがってる。 He said there are millions and millions of topics for conversation. で、その会話のためにはもう何百万ものね、いろいろなその話をすることができる。 Everyone's blabbing, で blah, みんな blah, がそうや blah, っても blah. ういろんなことをこう喋ってるね。 But it's all meaningless. でもそれは本当に無意味なことだ。 But when Krishna says で something, もクリシュナが何かを言うときには、 an intelligent person leans in. で知性のある人というのはこう前かがみになって聞こうとするわけです、 Every ね。 syllable is meaningful. だからクリシュナの言ってるもう一つ一つの言葉が本当に意味深いものだからです。 And when Krishna's representative speaks, でクリシュナの代理の人が話すときには、 one leans in. やっぱりこうやって So 前 you かが can みになって聞くん you で can す、ね。 see the picture there in 1975. で1975年のその写真があるんですけれども、 The Krishna consciousness movement had exploded all over the world by that time. その時にはもうクリシュナ意識っていうのはもう世界中に広まっていました。 We were selling 1 million copies of Back to Godhead magazine per month. で1ヶ月に100万冊の Back to Godhead のその雑誌を配っていました。 And devotees wanted to know, what should we do next? でディボティたちはみんなね、じゃあ次に何をやったらいいんですかと。 That's why the Krishna conscious movement was だ expanded, からこそクリシュナ意識っていうのが広まったんですね。 among other reasons. まあ他にもまあ理由はありますけれども。 So then Prabhupada then spoke from the Vyasasana, そしてプラバパードはそのビアサさんにお座りになってそこからお話をなさいまし and he た。 gave his instructions. で私たちに指示を与えたわけです。 So this is very important to understand that Krishna's plan will always be successful. クリシュナのプランというのはもう必ずいつも成功するということは非常にそのことを知るということは、ね、非常に大切なことです。 And my human intelligence is best used to try to understand his plan. で私たちのその人間としての知性というのはそのクリシュナのプランが一体何であるかということを理解するために使うことが最善の道です。 Now someone may rightly ask, but what if I have some of my own plans? でも I'm an ね、individual. でも私はその個人の人だから私自身のねその計画もあるんだとそういうふうに言う人もいるかもしれない。 After all, we all come into this world with certain kinds of desires and needs. 私たちはこの世の中にやってきたのはもう特定のその何かが必要だとか何かをやりたいとかそういう願望を持ちながら持っていたからここに来たわけですよ And ね。 there are complexities in life. でその中にその人生のさまざまなその複雑さが絡み合っています。 For instance, the four Kumaras at the beginning of creation, で例えばその4人のクマラはその創造の最初の時に they were so serious about spiritual life 彼らは非常にその精神的な生活というものに真剣に考えていました。 they decided they would stay as little children. だから自分たちはもう小さな子供のままでいようと思ったわけですね。 And then their father, Brahma, で彼らのお父さんであるブラマが told them that I want you to get married. で彼らにね、いや、結婚しなさい But that's a problem と。でそれは問題ですね。 because they didn't want to get と married. いうのは彼らは結婚したくなかったから。 So they disobeyed their father. でお父さんのその命令に歯向かったわけですね。 There's a complex situation right at the beginning of creation. だからこそ創造の最初のところからそういう問題がもう複雑な問題があったわけです。 And such complex situations continue to this very day. でそういう入り組んだ問題っていうのはその頃からもう現代に至るまでずっと続いています。 But the four Kumaras were listening very carefully. What does Krishna actually で want? 4人のクマラっていうのはでもクリシュナが一体何を望んでいるかということを注意深く聞いていました。 But what if one doesn't have the strength of heart to do exactly what one knows one should do? でも自分がやるべきことというのをちゃんとできない、ちゃんとできるね、その心の強さというのを持っていなかったらどうなんでしょうか。 The Bhagavatam says, okay, no problem. で、バガルタンは、まあ、それでも大丈夫だと。ノープロブレムだと。 Do your best. もう自分の最善を尽くせばいいんだ。Take your own plan.
自分の計画を持って、 but get sanction from Krishna そ for れ that をク plan. リシュナに認可してもらえばいい。 Therefore, Shukadeva Goswami says, Kama sarva kamo va, moksha kama udadati, tivrena bhakti yogena, yajeta purusham param. Whatever desire you have, bring that to Krishna. シュカデヴ・ゴスワミは言っています。そのあなたの持っている願望が何であったとしても、それをクリシュナのもとに持ってきなさい。 So there's an example of this in the Srimad Bhagavatam, third canto. でシリマッド・バガヴァタムの第3巻のところにその例が挙げられています。 We find that Kardama Muni, でカルダマ・ムニのお話ですね。 at the very beginning of creation, 創造の目的、創造の一番最初の時に、 meditated for 10,000 years. 1万年もその瞑想をしていた。 And he attracted the compassion of the Lord. そして主のその同情心というものを彼に受けさせたわけですね。 Because Kardama Muni's practice was so で sincere. カルダマ・ムニは本当に真剣にその修練していたわけですか The ら。 Lord personally appeared before で him. 主がもう個人的に彼の前に現れてくださいました。 And the Lord shed a tear out of compassion for this great そ sage. してこの偉大な聖人のためにその彼がかわいそうに思ってね、涙を流してくれる。 That became a lake where you can bathe. So no, Prem no. Sarovara. その涙はプレマスローバ What ラ is で it す。 called? Bindus? Bindu Sarovara. ビンデススローバロというね、その湖になりました。 So now Kardama Muni opens his eyes and he sees the Supreme Personality of Godhead. で、カルダマ・ムニが目を開けると、その目の前に最高人格主神がいらっしゃいます。 And he offers his prayers. で、祈りの言葉を捧げますね。 And in his prayers, その言葉の中に、 he says to the Lord, 主にこう言います。 that I desire to have a wife. 私は奥さんが欲しい。 He says, I know this is not a very good prayer, で私のその、祈りというのはあまりいい祈りではないということは分かってます。 but it is what it is. でも、そうだから仕方がない。 And therefore, I put it before you だからこそ、この祈りの言葉をあなたの前にこうやって見せてるんです、 for ね。 your sanction. あなたに認めていただくために。 And the Lord says, で主はこう言います。 I already knew that. 私はもうそれは分かってましたよ。 Why wouldn't I know that? なんでそんなこと分からないはずないでしょう。 I'm the Supreme 私 Personality が of 最高 God. 人格出身ですから。 Now, the Srimad Bhagavatam シュマド・バガヴタムは goes on to say 続けます。 that the Lord had already made an arrangement for him. 主はもうすでにね、その体の無理のためにそのアレンジメントをしてくださっていた。 And Prabhupada writes in his purport で、プラバパードは解説の中でこういうふうに書いています。 that in all circumstances we must take shelter of the Supreme Personality of Godhead. ね、どんなその環境、状況にあったとしても、最高人格出身クリシュナの保護を受けなければいけない。 And depend completely on his decision. そして完全に彼の決定に沿わなければいけない。 He says, in the case of Kardama Muni, で、カルダマムニの場合は、 because Kardama Muni put this before the で Lord, カルダマムニがその自分の願いというのを主の前にこう差し出したために、 that he got greater opulence and a better fulfillment of his desire than we could imagine, than he could have imagined. 彼の望みというものは、彼自身がその想像できる以上なもの、もっと素晴らしいものをその主からもらったわけですね。その願いを叶えて、そういう形で叶えてもらった。 Prabhupada says, Kardama Muni got a wife beyond his expectation. 体も無理っていうのは自分がその予期していた以上の奥さんをもらうことができた。 Now, if he had pushed forward his own plan, でもし自分の計画をね、ずっとこう推し進めていったならば、 he could have said, I want a wife, and I know who it is, and I've already decided. で私はその奥さんが欲しいと。でも私もどの人が欲しいっていうのも分かってるから、その自分のね、決定に従っていってしまおうと。But because he offered that desire to the Lord and said, this is what I want, but you decide. でも、その体は無には主のところにいて、私はこういうものが欲しいんだと。でも、あなたが決めてくださいって言ったんですね。Prabhupada says that who knows better how to fulfill the desire? でその自分の望みを叶えて
叶える上にあたって、誰がその望みっていうのを一番知ってるんでしょうか？ Krishna or me? クリシュナの方が知ってますか？自分の方が知ってますか？ When I try to fulfill my desire, I mess everything up. 私が自分の望みを叶えようとすると、もういろんなことをね、ミスしてしまう。But if I leave it to Krishna でもクリシュナに頼めば、 in his service そのクリシュナの奉仕の中で頼めば、 and take his sanction, そしてクリシュナに認めていただければ、認可をいただければ、 then it's beyond my それは expectation. 私が予期した以上なものとなるでしょう。 So this is an important word, sanction. だからここでその認可するという言葉が非常に大切なんですね。 Prahlad Maharaj said a similar thing. プララデマハラジも同じようなことをおっしゃいました。 Whatever circumstances, どんな状況にあっても、 for instance, he gives that a parent that tries to protect the children. 例えば親たちは子供を守ろうとします。 He says, can a parent protect a child? で子供は本当に親は本当に子供を守ることができるんでしょうか？ After all, parents always try to protect their children. 親というのはいつもね、子供を守ろうとしていますけれども、 But are the children always で protected? 子供はいつも守られていますか？ The answer is no. Whereas Bhagavatam points out, once there was a child that was left alone in the woods. で、バーガウタムの中では、ある時ね、その森の中に置かれた一人の子供がいた。It's Yamaraj. ヤムラジですね。 And when he came in the form of a small boy, で、彼はその小さな子供としてこの世に来たんです he ね。 said, somehow or other, I didn't die. でも私は死ぬこともなかったと。森の By 中 the に grace 住ん of でた God, I survived. 神様のおかげでずっと生きていくことができた。 Other children may be born in a very wealthy family. で子供もね、非常にお金持ちの家に生まれるそういう子供もいる。 They may have the best of cribs. その自分の寝てるゆりかごもね、もう一番素晴らしいものを持ってるかもしれない。A little crib, it's got a number you dial, so it's at a certain kind of softness. その赤ちゃんのね、その寝てるベッド、それもなんかこうダイヤルがあってね、一番この柔らかい、心地よいベッドのね、その硬さになるようになってるような、そういうゆりかごを持ってる赤ちゃんもいるかもしれない。 And there may be many nannies taking care of あ the るいは child. そのたくさんの乳母たちがね、その子供の面倒を見てる、そういう子供もいるかもしれない。 But then the child just dies for no reason. でも子供がもう訳もなく理由もなく死んでしまった。 This happens millions of times. そんなことはもう何百万回も起こっていることですよね。 Called SIDS, sudden infant death syndrome. で突然死っていうの日本語で。Sudden infant death シ syndrome. ッドっていうんだけどね。 SIDS. ちっちゃい子供が赤ちゃんがね、突然その何の理由もなく、そのゆりかごの中で死んじゃう、ベッドの中で死んじゃう。Even in the family of kings, it happens. 王様の子供にだってそういうことが起こり得る。 So Prahlad Maharaj says, who do you think you are that you can protect your プ child? ララドマハラジはね、あなたが自分の子供をね、守ることなんて一体できるんだろうか。 And Prabhupada points out, even if you take the best Ayurvedic medicine, で、プラババがおっしゃってるのは、たとえその最高のね、アーユルベディックの薬を取ったとしても、 the Ayurveda says, before you take this medicine, you must say a prayer. でアーユルベダはこの薬を飲む前に、まずそのマントラ、祈りを言わなきゃいけない。 That this medicine will only work if it's sanctioned by Lord そ Vishnu. の祈りの言葉ってどういうことかというと、この薬がちゃんと効くには、主の認可があって初めて効きますよっていうことが言われてるんですね。 In the Gaudiya Mat, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, で、ゴーディアマットではシュリア・バクテ・シダンタ・サラスワティ・タクーラが in the management of his temples, のテンプルをマネージするときに、 used to tell each one of the temple presidents, 彼のそのお寺がいくつもあったんだけど、それぞれのお寺の院長に、 you should always depend on Krishna for the maintenance of the temple. でテンプルを維持するのにね、いつもそのクリシュナに頼っていかなきゃいけないということを言っていました。 When they would get a big donation, で例えば大きな寄付をもらう。 Srila Bhaktisiddhanta said, you should spend it right away. シュリア・バクテ・シダンタをすぐ使いなさいと。 Have a festival 大きなお祭りをやればいい。 and end up broke, no money. そしたらもうお金はないですよね。 Because he wanted them to feel that this place is being supported by Krishna only. というのは彼はこの場所がクリシュナによってのみ維持されているということをちゃんとみんなに分かってほしかった、感じてほしかった。 Rather than thinking, oh, we have so much money now, we can do whatever we want. で、でも自分たちはこんなにたくさんお金があるからもう自分たちのやりたいようにできるというふうに思ってほしくなかった。In America and maybe other countries, there's a phenomenon
で、アメリカやあるいはその、他の国でもそうだと思いますけれども、今こう、流行ってることっていうかね。現象 Okay, man gets a new car. 例えば新しい車をね、買ったとします、ね。He just got a raise. He gets more money from his 給 company. 料が上がって、で会社からもっとお金をもらったと。His kid got into a good school. で自分の子供もその素晴らしい学校に There's 入って、 lots of food in the refrigerator. で冷蔵庫にもたくさん食べ物がある。 Right now, there's no big problems. だから今は何の問題もない。 He's got a full tank of gas. で車の中にもガソリンはいっぱい満タンになって、 He just got a new shirt 新しいシャツも買った。 and a nice haircut. ヘアカットもちゃんとした。 He gets in his new car. で、その新しい車に乗って、 It's a nice day outside. もう素晴らしいお天気の日ね。 So he rolls down the window で、そしてその、車の窓を開けた。 and he leans on outside the window a little bit like それ this. で車の窓からちょっとこう手を出してね、顔を And he 覗か has せたわけ power ですね。 steering. So with one finger, he's driving the. で、パワーステーリングがあるから、もう指でもってこの、ステーリング、ハンドルをね、操作できる。 He leans back a little bit. で、ちょっとこう後ろに寄りかかって、 The nice air is coming through his hair. もうその自分の髪の毛をね、こう心地よい風が通り抜けてくる。 People are looking at his nice car. で、みんなね、自分の素晴らしい車を見てる。 And he thinks, oh, I'm so lucky. わあ、私はこんなにラッキーだ。 In America, we call this copping a lean. What? なんてね。 It means I forget that I'm not the controller. まあ、Means that to think I'm the enjoyer. で、まず、what's the word that you use? Copping a lean. Copy. Copping. Copping. Copping a lean. This is a lean. This is a lean. You're Yeah. leaning because you're like, I'm cool, I'm happy, everything's okay. まあ、英語でそういう言い方があるんですけれども、結局自分はね、もうすごいかっこいいと思う。自分何でも持ってるし。 Copping is a slang. ドヤ顔ドヤ顔っていうの。 Do you have it in ド Nihongo? ヤ顔してる。 Like I'm cool, everything. I'm like, No problem. no problems. もう何の問題もないね。もう人生は自分のものというような感じね。 So I would argue, I propose that every living entity is hoping one day to cop a lean. で、すべての生命体っていうのは、いつの日かそのドヤ顔になりたいと思ってるわけですね。 And that hope is so strong that I'll become somehow I'll find a little place I could be the cool person で、 with a nice haircut and a new shirt and So full then- tank of gas. And then I'll 望みってい be うのは okay. 非常にその根強く強いものだから、いつか絶対ね、その自分のその小さな場所で、自分がちゃんとヘアカットをして、新しいシャツを着て、素晴らしい車を持って、こう、ゆっくりね、こう、ドヤ顔になれるっていうことをみんな望んでるわけですね。 Even if it's for 1 minute, just let me cop a lean for 1 minute. たとえその一瞬であってもね、自分はそういう状況になりたいと。 But the material energy is so cruel. でも物質的なエネルギーというのは非常に残酷です。 The man begins to worry about his car. で、今度は自分の車のことをちょっと心配しなきゃいけない。 His child runs off with some low-life person. 子供はね、どうしようもない人と一緒にね、どっかに遊びに行ってしまう。The tax department puts a lien on his house. で、その税金の税務署がね、 Yeah, that kind of lien. Different lien. 税務署がその自分のうちを抵当に入れてしまう。 The living entity always gets crushed. で、そうやって生命体っていうのは常にもうこう潰されちゃうんですね。 And it's not just sad, それは悲しいっていうことだけではなくて、 as our president would say. It's pathetic. もう情けないことなんですね。 However, if the most unqualified person どんなにもう本当に何の資格もない人という人でさえ、 he has no nice car, で彼にはもういい車も持ってない。 he's got a bad haircut, ヘアカットもちゃんとしてない。 he can't get a new shirt, 新しいシャツも買えない。 and even if he does, it doesn't fit right. 新しいシャツ買ってもちゃんと自分にフィットしてない。 Everyth's wrong. で、全てのことがこううまくいってない。 But if in his heart でもそういう人でもその人の心の中 he に makes the decision でその自分で
心の中で決めればね、 somehow or other, I'm going to follow the Lord's decision. なんとかして私は主の決定に従うんだ。 That person becomes the greatest of living で、 entities. そういう人っていうのは、この生命体の中でも最も偉大な人となり得る人です。 Prabhupada wrote in one letter about his devotees. で、プラバパドはその自分のディボティについて書いた手紙があります。 He said, better than kings, every one of them. で、私の弟子たちは王様よりも誰よりも素晴らしい。 Because they're trying to align themselves with Krishna's instruction and sanction. と彼らはクリシュナのその認可とクリシュナのご意志に沿おうというふうに努力しているから。 So, this verse today, で、今日の説は it's so beautiful. 非常に美しい説。 It's such a nice meditation 非常に素晴らしい瞑想となります。 that if you decide to get a tattoo, でも、もし自分にね、入れ墨をしたかったならば、 you like the tattoo goes all the way up your neck. で例えば、この首の周りずっと一周するような And you 入れ can 墨です tattoo ね。 this Sanskrit verse このサンスクリットの説をこ all の the way 首 your の back, 周 up り your に neck, やったらいいでしょ over う。 the top of your head. 首の後ろから頭のてっぺんまでね。 It doesn't matter who you are, でその人が誰であっても構わない。 what decision you've made. どんな計画を立てても決定をしても構わない。 You will never be successful unless you get the sanction of the Lord. で主の認可がなければ絶対にそれが成功することはない。 And now we'll take a few reflections or questions. じゃあ感想あるいは質問があったらどうぞ。 Prabhu, How do you know when you have the sanction of the Lord? で主のその認可があるっていうのはどういうふうにしてわかるんですか？ it's a day-to-day kind of revelation. それは一日一日こう表されてくるものなんですね。 I see that the devotee is always trying to realign himself with the Lord's instruction. で私がよく見るのはそのディボティっていうのはもう毎日毎日その主のこれがご意志かなというふうに自分の意思とこういつもこう比べてそれを立て直してる。 That's why devotees come to Bhagavatam class every day. だからこそディボティはバガバタのクラスに毎日やってきます。 Because they feel that within a 12-hour period or 24-hour period, I can deviate from the Lord's instruction just by a little bit or a lot. でその1日24時間の間にね、その主のそのプランと自分のプランとがほんの少しかもしれないけれども、ちょっとこうそれてしまうことがあるということを知ってるからです。 Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur used to always say after making a statement that Krishna willing. で、そのシーラ・バクティスランタ・サラスワティはその何かを言った後に必ずもしクリシュナがお望みならという言葉を付け加えてい For ます。 example, today we're taking a train to Jagannath Puri. で例えばね、今日じゃあ私たちはその電車でジャガナトプリに行きます。 Krishna willing. もしクリシュナがお望みなら。 And it just, there's a way in which Srila Bhaktisiddhanta and all the other great devotees, they're always pulling back to this idea that Krishna is in charge. で、そのシーラ・バクティスダンタもそうですし、他の偉大な聖者たちも必ずそのクリシュナの方にみんなの心をこう向けさせる、そういう話し方をしたんですね。 And a sincere devotee で、真剣な敬愛者というのは、 always lives in fear いつもその恐れの中で暮らしています。 of Kapanaleen. それはその先のドヤ顔に、ね、なるんじゃないかというそういう恐れの中です、ね。 Always checking it. Am I copying a lean now, or am I sincerely taking shelter of Krishna? あるいは今本当に真剣にそのクリシュナの命令に従ってるんだろう。 Because the material energy is so bewildering. 物質的なエネルギーというのは非常に頭を混乱させるものです。 In any minute, だからいつでも I can then think, oh, I'm good. 自分はね、自分はもうドヤ顔っていうふうになってる。So one can actually know if one's connected to the direction of the Lord で、主のその指示に自分が従っているかというのは、本当は自分でも分かるはずなんですね。 by one's own sincere intelligence. それは自分の本当に真剣な知性によって。One has to look within oneself and very carefully observe, am I sincerely trying to connect to Krishna's instruction? 自分の心の中を見てね、本当に自分は真剣にクリスナの指示に従おうとしているのかということを
見なきゃいけない。And in the Bhagavad Gita, Krishna says, Tesham satata yuktanam bhajatam pritipurvakam dadami buddhiyogam tam yenamam upayanti de. If you're sincere in trying to connect to my instruction, then I'll give you all intelligence to not only follow the instruction, but also to understand that you are following the instruction properly. そしてそのバガバダギータの中でもクリシュナは言っています。で、あなたが本当に真剣にそのクリシュナの意思に従おうとして、指示に従おうとしているんだったら、私はあなたにその知性を与えてあげる。その知性というのはどういうものかというと、その教えを遂行していくための知性と、それから自分は本当に真剣にそれをやっているかどうかということが分かる知性。それを与えてくれる。I also find that it's important to have peers. で、その仲間がいるということもね、非常に大切です。And to regularly check in with them. そしてそういう仲間とね、お互いにチェックし合うということが非 Or 常に not 大 just 切だと peers, 思い but ます。 also upline, people who are more で、 advanced. その仲間だけではなくて、その自分よりもより発達した人たち、そういう人たちのその交際も含めてですね。 And one can put one's case before these で、 devotees. そういうディボーティーの前に、その自分の状況をやっぱり報告すればいいわけです。I had a situation recently where I had to talk to many God brothers and God sisters to ask them questions. What do you think? This is. I have these choices, and this is what I'm thinking. You please tell me what you think. で、私はね、やっぱり最近そういうやっぱりことがあって、でこういう状況になってるんだけれども、一体あなたはどう思いますか？どうしたらいいですかということをね、そういう自分たちの仲間、あるいは自分のその上の人にね、相談する、そういう機会がありました。And when they were telling me, I was leaning in. で、彼らがその答えをね、話してくれたときに、私はこうやって前かがみになって、ちゃんと聞いてました。And after hearing from 5 or 6 advanced devotees, I was clear that this is the right thing to do. で、そうやって5、6人のそのより発達した人たちの意見を聞いて、あ、やっぱりこの道が正しいんだということが分かった。And you can see Prabhupada did this. で、プラバパダもそれをしましたね。He, especially when he was Vanaprastha, で、特にプラバパダのそのバーナプラスタの状態にあったときに、he wasn't sure where he should have his service. で、その自分の奉仕を一体どこでやったらいいかということがはっきり分からなかった。He was praying and he was asking other God brothers, what do you think? お祈りもしていたし、で他のゴッドブラザーたちにもどう思いますかっていうふうにいろんな意見を聞いて歩いてた。Like with sannyas, he asked several God brothers about sannyas because he said, Guru Maharaj is coming to me in dreams and saying, you come now and take sannyas, preach all over the world. で、その夢の中にね、自分のグルマハラジが現れて、サニヤシを取って、その世界中を旅して、この教えを広めなさいという、そういう命令をくれたけど、一体どうしたらいいんですかとこう聞いたんですね。He tells about how when he came to Bhakti Pragnat Keshav Maharaj, バクティ・プラグナット・ケイシャバ・マハラジのところにそういう話をこう聞きに行った。that God brother was so emphatic. He said, oh, Guru Maharaj is calling you. This is the time you take sannyas now. I'll give you sannyas. で、その彼が、これこそがね、もうサインだと。プラババタがあなたの夢に現れて、そういうふうに言ったんだから、今しかないだろうと。Other God brothers weren't so. で、他のゴッドブラザーたちはあんまりそういう確信を持ってね、進めることができなかった。At that time, there was a clash in the Gaudiya Math. で、その時にゴーディアマスでは、そのちょっと対立があったんですね。One other God brother said, first you join our faction, then we can talk about. で、その一人のゴッドブラザーは、自分たちのこのグループの中にまず最初に参加して、それからそのサニヤシを取ればいいんだ。But until Prabhupada came to Bhakti Pragnat Keshav Maharaj, who was very clear that he saw this is Krishna's instruction. でも、プラバパダがプラグナット・ケイシャバ・マハラジのところに来たときに、これこそがクリシュナの指示だということがね、はっきり分かった。So if I'm preparing myself, always checking, do I sincerely want to know what's the right thing? だから、その自分が一体本当に心の中で自分が本当に真剣にそれをやっているのかということをいつもそれでチェックしていかなきゃいけない。Then when the instruction comes, then I'll be able to hear it. そしたらその教えが来たときに、指示が来たときに、それをちゃんと聞くことができる。Louis Pasteur once said, ルイス・パストアという人が言いました。Great discoveries come only unto the prepared mind. で、大きな発見というのは、準備されたマインドの人に
起こると。 The devotees are always keeping themselves in a ready state to hear that instruction from デ Krishna. ィボーティーっていうのはそのクリシュナからの指示が来る心の準備をいつもしておかなければいけないということですね。 Madhavendra Puri, he already established his deity on the hill. でマダベンダラプーリはその丘の上に、ご神像を設置しました。 Then the Lord came to him in a dream and said, now you go South India, you get some sandalwood. で、その主がその夢に現れて、その南インドに行ってサンダーウッドを持ってきなさい。 So he was listening and he went. で、それを聞いてすぐ南インドに行ったわけですね。 And now we're over time. So, yes, Prabhu. Can I? Well, we're over time. It's 7:31. So we'll take, well, I'll just answer very quickly, unless it's just a reflection. Small reflection on Hari Prabhu. Okay, 30 seconds. 30 seconds. 1 minute. 1 minute. Go ahead. You know, from it's Can you speak up so they can hear? this point of where we can define where Krishna can assist, where he assists us or give us some kind of like actual guidance through our activity. And in book distribution, there's always this feeling of being not sure what is going to happen next moment. You come on the street and you feel confident that you can do something, but actually what happens is the opposite of that, mostly. But if you come to that situation with this consciousness that you slightly fear, am I able to connect with Krishna today, for example? Or if you have the mood of praying to Krishna, you know, like I used to write myself letters to my deities every day, so I can keep on myself online to connect always throughout the day. And even now, when you find yourself in this consciousness of slightly fearing what's going to happen the next moment for me, you know, and that in that consciousness, suddenly there's a constant flow of you know, people who are completely receptive, and it comes like out of no way, and it comes without you expecting it. And Krishna never actually fails to reciprocate with you. It never happened that I would pray and Krishna would just leave it alone. It always came back to me, and I was conscious of that. It came back to me, but it came always in a situation and time and place that I didn't expect it. Okay, this is a very important point. But I think what you should do is give 2 sentences that encapsulate the whole thing, like the Chatur Shloki Bhagavatam. And then Maghuna she'll translate the 2 sentences. So essentialize it. Just essentialize it without all the details. Just say 2 sentences. We'll count. Go ahead. Well, pray through everything. That's 1. And allow Krishna, take a couple steps back to allow Krishna to actually help you. 2. Go ahead. で、いつもね、祈らなきゃいけない。で、そして自分が一歩下がって、そのクリシュナにチャージをさせるね、そういう姿勢を持っていかなきゃいけない。All glories to the devotees in the Japan Yatra 日本のヤトラのディボーティーに全ての栄光あれ。for coming together to hear Bhagavatam every day. で、こうやって毎日ね、バガバタムを聞くために、皆さんがこう集まってくだ This さってい is ることに対 our して。 main means of victory で、これが私たちの勝利の過程の一つなんですね。 against all other odds. で、全てのいろんなその大変なことがあると思いますけれども、 When we keep the transcendental vibration going で超越的なバイブレーションをずっとこうやって続けていくことによって、 by hearing Srimad で Bhagavatam together, バガバタも一緒に聞くことによって、 by Krishna's grace, we'll be successful. でクリシュナの慈悲、クリシュナの慈悲というものが私たちにやってきて、それで成功を収めることができるでしょう。 Go Premanande Haribo! Haribo! Go Premanande. Nitai Gaura Haribo. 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 Nitai Gaura Haribo. Nitai Gaura Haribo. Haribo. Nitai Gaura Haribo. No, you're supposed to stop right here. Go Premanande.
Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo, Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Vanshakopalibhasha Kripasnave Vichapatitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Anandaguri Vaishnavini ki jai. Srila Prabhupada ki jai, Gaur Bhaktivinoda ki jai. Special thanks to Mahaguna-san and to Ganga Devi Dasi. Hare Krishna.